de YouTube, hoy les voy a enseñar a hacer este avión de papel, que es cuadrado o rectangular, como ustedes le quieren decir. Pues bueno, vamos a empezar. Lo primero que vamos a hacer es doblar a la mitad. Así. Lo desdoblamos y vamos a hacer un doblez así. De aquí, así. Que quede así. Lo doblamos así. Lo marcamos bien. Que queden los dos lados así. Luego vamos a bajar 8 para abajo. Y así nos tiene que quedar. Así. Y luego lo doblamos por la mitad. Tiene que quedarnos así. Le hacemos las alas. Y ya quedó. Igual a este. Bueno, les voy a enseñar la muestra. Bueno, aquí va la muestra. No sé si se ve muy bien, pero ahí está el avión. Super volador. Bueno, esto ha sido todo, gente. Chao, chao.